secukupnya. 2 kaleng bir brand, blue band, keju cheddar, corned beef, dan fettuccine. Langkah pertama, didihkan air, masukkan fettuccine-nya, dan jangan lupa dikasih minyak sayur ya teman-teman. Langkah kedua, masukkan margarin, dan masukkan bawang putih. Tumis sampai harum. Masukkan daging. Dan masukkan tepung terigu. Lalu masukkan lada secukupnya. Lalu masukkan 2 kaleng bir brand. Kemudian diaduk. Sampai mendidih. Masukkan keju. Dan masukkan fettuccine-nya. Lalu diaduk sampai rata dan matang. Diaduk sampai matang, sampai masak, baru kita plating. Carbonara ala Faza dan Bunda telah selesai. Selamat menikmati.